Magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam. Magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam. Magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam. Magazine yɛla yɛla ŋɔ eh. A ni ti ni Masaya, o ti yɛn kpi, o ni kpila alaaba dali, ka di tom nyɛ damba bilana, ka Naawuni zaŋ buɣim mil o sara. Ti daaŋɔ maa ni yaa, a di saɣi a naan ku lan kpɛna daaŋɔ maa ni. N daaŋɔ maa ni, a yi ŋuna n-nyɛ a. Man ŋuna man daa na bɔhindila Pita tuma ŋɔ, Naawuni zuɣu ka pun gabiri m ma sani. Din nyɛ puna ŋɔ maa din lan pugi m-bala maa. Woi! Ko na bɛ de tɛnsiri ma. Mani ko de tɛnsiri ma di ŋuna n gbala n lu sie ke ya. Di zɔri dabiɛm tiŋgbuna, a kuli tum a taali pam, a taali pam, a yɛn tum aliheri pam, aliheri pam. Virgin chain ŋɔ yɛn daŋ ka Babylon chain ŋɔ gba di zaa chaŋla condemnation ka di zaa chaŋ ti yɛm. Kotoche nyɛla faralana ni diri wahala shɛm di zuɣu kotoche nyɛla liɣirilana ni wumdi nyaɣisim shɛm di zuɣu kotoche. Man bɔri a la ni n bɔri. Bɛ ku yooi jɛrikan noli, nyin yɛn zaŋ a yoli niŋ di ni. N yɛn bi niŋ a la mi. Wa ku nyɛ ʒii. Agosh, salam alaikum. Maka jiŋli la ti puhi naa. O ka yi sa ti yuya ma ka sinu. Yi sa ti yuya ma. Ha? Di paɣa la. Di paɣa la. Di yaɣa la.